Rail Baltica terminal võib tõsta Ülemiste mürataseme liiga kõrgeks, mistõttu Terviseamet ei kooskõlastanud selle detailplaneeringut. Kuigi Rail Baltic Estonia on mürataseme uuringuid teostanud, ei ole need Terviseameti hinnangul piisavad. Omajagu fooni lisab ka Peterburi maante, mis on praegu piirkonnas suurim müraallikas. Autod, trammid, bussid, rongid. Just need on Rail Baltica Ülemiste terminali ümbruses suurimad müratekitajad. Sügisel peaks algama selle ehitus, kuid lärmi on nii palju, et Terviseamet ei taha praeguse seisuga detailplaneeringut koos kõlastada. Kui me vaatame siis seda piirkonda, ehk siis Ülemiste terminali ümbrust, siis juba praegu seal müratase on väga kõrge. Ja Terviseamet ei soovi, et uue terminali ehitamisega see müratase tõusaks veelgi kõrgemale. Rail Baltic Estonia on detailplaneeringu kinnitamiseks esitanud enda müramõõtmised. Need näitavad, et müratase on lubatust kõrgem, kuid suurt hulka ümbruskonna lärmi põhjustavad trammitee ja Peterburi tee, mille eest nemad ei vastuta. See ongi, ütleme, tavapärane, et metodoloogiliselt tuleb mõõta tervikmüra ja tervikmüras arusaadavalt nii-öelda panustavad ka muud osised, mitte ainult siis meie poolt põhjustatud raudtemüra. Meie arendajana lahendame seda, mida meie põhjustame ja teised osapooled lahendavad siis seda, mida nemad põhjustavad. Müra vähendamiseks raudteel on näiteks Ülemistest välja viidud kaubarongide park, kus vaguneid kinni ja lahti haagiti. Terminali rajamisel paigaldatakse rööbaste äärde müratõkke seinad ja sirgendatakse trammitee. Samas ei saa Rail Baltic teha midagi, et lärmakad Peterburi teed vaiksemaks muuta, sest selle eest vastutab Tallinn. Linn näeb siin aga probleemi selles, et riigiasutused oma vahel ei suhtle. Kuna praegu me näeme siin, kuidas majanduskommunikatsiooniministeerium, kelle alluüksuseks on Rail Baltic Estonia, ei suuda leppida kokku teise ministeeriumi ehk sotsiaalministeeriumi hallatava asutuse ehk Terviseametiga. Need kaks ametit peavad omavahel istuma maha ja leidma lahenduse. Terviseamet kinnitas, et lõplik sõna pole veel öeldud ja järgmisel nädalal istuvad kõik osapooled maha. Kui kõik sujub, kinnitatakse detailplaneering suvel ja terminal valmib 2026. aastal. Ülemiste kaubanduskeskus planeerib suurt juurdehitust, mille valmimine on kavandatud 2027. aastasse. Samal ajal peaks valmima ka Rail Balticu suur ühisterminal, millega laiendus ühendatakse. Ülemiste keskuse laienduses saab olema pinda 50-60 000 ruutmeetrit ning see on mõeldud meelelahutusele, avalikele teenustele ja terviseteenustele. Lisaks laiendusse tuleb ka palju toitlustust ja mitmeid väliterasse. Ülemiste keskuse ees asuv autoparkla jääb esialgsete plaanide kohaselt alles, kuid tulevikus muudetakse see maa-aluseks parklaks. Haiglates on suur puudus medõdedest. Ainuüksi Tallinnas on puudu 1600 õde. Tallinna ja Tartu tervishoiu kõrgkoolid otsustasid suurendada oluliselt õdede väljaõpet ja täna kirjutati alla koosteleppele, mille järgi edaspidi võetakse aastas meditsiiniõeks õppima senise 500 asemel 700 inimest. Me teeme enda poolt kõik, mis vähegi võimalik on, et nendel inimestel oleks hea töötada Eestis. Õdede puudujääk meditsiinis on just kui vana supp, mis aegajalt üles soojendatakse. Meditsiinisüsteemi muutmine on tekitanud olukorra, kus meditsiiniõdesid on väga palju vajaka. See 1600 ongi täna selline kriitiline arv, mis siis juba praegu on, nagu sisuliselt võiks öelda, et nagu täitmata ametikohad. 10 aastat tagasi sõitsid meil kiirabiarstid, täna on tegelikult kiirabiautas õed. Kooliarstid täna on asendunud kooliõdedega. Lisaks on juurde tulnud koduõendus, lisaks on juurde tulnud nüüd ka õeametikoht hooldekodudes. Õdesid õpetatakse kahes kohas, Tallinna ja Tartu tervishoiu kõrgkoolis. Praegu võetakse aastas kooli 500 õppurit, neist umbes kümnendik läheb välismaale tööle ja kümnendik jätab kooli pooleli. Tervishoiu kõrgkoole iseloomustab Eestis see, et väljalangevus tegelikult on väike ja ta jääb ikkagi alla 10%. Lõpetajate arv on ikka kõrge, aga see tuleneb kahel põhjusel, et kõigepealt meil on väga tugev vastuvõtusüsteem ja teiseks meil on väga tugev nõustamissüsteem. Et kui õppida tahab, siis me leiame talle ka võimaluse. Täna kirjutasid tervishoiu asutused ja valitsus alla konsensusleppele, millega panustavad õdede 4 aasta õppesse.
See on viimane aeg, et seda lepingut allkirjastada. Et me eelmise konsensuslepinguga leppisime kokku, et õdede õppekohtade arv kasvab 500-ni. Me oleme tegelikult kasvatanud õdede õppekohtade arvu juba 600-ni sellel aastal. Praktikabaaside rahastamine saab paika ja see on hästi oluline otsus, sest et väga suur osa noorte õdede praktikates toimub erinevates Eesti haiglates, see jääb niimoodi ka tulevikus ja selle probleemi lahendamine on kindlasti hästi oluline. Eesmärk on suurendada vastuvõttu 700 tudengini aastas. See tähendab riigile 15,1 miljonit eurot lisakulusid. Tallinna kunstihoone läheb kapitaalremonti ning selleks ajaks kolitakse Lasnamäele kerkivasse kirevasse paviljoni. Uus asendushoone saab asuma Lindakivi kultuurikeskuse juures ja pakub linlastele tasuta kunstielamusi. Nagu näha, on Tallinna kunstihoonel hädasti remonti vaja ning juba mõne kuu pärast kolitaksegi Lasnamäele asendushoonesse, et see maja siin Vabaduse väljakul korda teha. Kunstihoone päris kodu linna südames on riiklikult tähtis objekt, mis remondi käigus saab kaasaegsed lahendused ja uued võimalused näituste korraldamiseks. Kuni uue maja kättesaamiseni asutakse aga Lasnamäel Korti tänav 22 aadressil. Me avamegi oma paviljoni Lasnamäel Kunstnike Liidu aasta näitusega. Praegu seisuga on kuupäevaks 3. juuni. Paviljon on tõesti umbes 600 ruutmeetrine ja see on enam-vähem sama suur kui on meie päevakonna siinne näituse pind. Ta on väljast vaadates ikkagi hoone moodi. Maja on joonistanud Salto arhitektid ning ta on väga suures kontrastis Lasnamäe hoonete üldise hallusega. Juba maikuus valmiv paviljon on tõesti väljapaistev, olles roosat värvi ja huvitava disainiga. Näitusepind ja kohvik annavad lasnamäelastele võimaluse kultuuri enda kodule lähemal nautimas käia. Asukoht valitigi just seetõttu, et seal on kõige suurem puudus tipptasemel kunstist, kuid rohkelt publikut. Väga suur osa kultuurielust kolib Lasnamäele ja kunst kui selline on lasnamäelastel kättesaadavam. Aga mul on väga hea meel ka selle üle, et me oleme kunstihoone meeskonnaga juba rääkinud läbi. Et nii kaua kui see paviljon tegutseb Lasnamäel, on sissepääs kunstihoonesse tasuta. Paviljonis tegutsetakse kuni 2024. aasta märtsi lõpuni. Mis aga korduv kasutatavast hoonest edasi saab, pole veel kindel, kuid kunstihoone on valmis selle edasi kinkima tingimustel, et majas jätkub kunsti- ja kultuuritegevus. Tallinna loomaed ei ole pelgalt koht, kus erinevaid loomi imetleda. Seal on ka looduskool, kus lapsed saavad käia huvialaringides. Kellel kodus oma lemmikud ei ole, saavad laste soos kasvu iga päev loomi vaatamas käia. Ringid ootavad lapsi alates 4. eluaastast. Tallinna loomaaia looduskool on tegutsenud pea 8 aastat, mille huviringide ühiseks eesmärgiks on kasvatada lastes loodusarmastust ja keskkonnateadlikkust. Üheks populaarseks õpitoaks on kujunenud putukate tundma õppimine. Lastele ju väga miski pärast meeldivad putukad, et kui täiskasvanud inimesed nii-öelda pelgavad neid või on selline nii-öelda eemalehoidmise instinkt, siis lastele pigem meeldib. Ja väga oluline on nii-öelda, et kui laps näeb enda ümber, oma hoovis, oma tänavatel, kui ta jalutab, näeb putukaid, siis selline äratundmisrõõm on ju hästi oluline lapse ajas. No kas nad ikka teevad vahet kärbsel ja sipelgal? Tihti ei tee, aga selle jaoks ongi ju see näitus oli meil ja selle jaoks me teeme oma tööd sinne loodusharidust. Lisaks putukade tundmisel on võimalik kaasa lüüa ka sellistes ringides nagu loomasõprade, zooloogia, ornitoloogia, looduse, laboratooriumi, lemiklooma ja teaduse ringides. Ja mis on kitse jalgadega? Kuidas on kitse jalgadega lood? Kes ta meil on? Sõraline. Meil on umbes 16 erinevat noorte ringi. Väga erinevatel teemadel. Mõned on üldised loomateemad, mõned on päris spetsiifilised, näiteks putukatest eraldil või lindudest või meil on isegi näiteks keemialaboritund, nii et üsna suur mitmekesisus. Linnalapsed puutuvad looduse loomadega tõenäolisemalt palju vähem kokku kui maalapsed. Seepärast on vaja neis varakult huvi tekitada maailma asjade vastu. See elus asi on see, mis läbi ekraani kuidagi ei jõua kohale. Et kui sa teda ikkagi näed, tunned, kuidas ta hingab, kuidas ta sind puudutab, et see on teine asi. Huviringidesse on oodatud juba eelkooli ealised looma- ja looduse sõbrad, kuid kõige pisematele külastajatele pakub loomade kohta teavet aastaringselt tegutsev laste loomaed.
Registreerimine Tallinna Loomaaia Looduskoolis on avatud ja kõik koolilapsed, kes tunnevad looduse vastu huvi, on sinna ka oodatud. Registreerimine toimub Loomaaia kodulehel. Tallinna fotograafia huvilised kuulake nüüd hoolega. Alanud on traditsiooniline fotokonkurss Aastaring Tallinnas, kuhu oodatakse lummavaid fotosid, mis jäädustaksid pealinnas toimuvat erinevatel aastaaegadel. Vaadake pealinna läbi fotosilma. Tallinna fotokonkursile saab iga osaleja üles laadida kuni 4 sel aastal pealinnas tehtud fotot. Esitatud fotode puhul hinnatakse nende väljendusrikkust ja emotsionaalsust, kuid ka kunstilist ja tehnilist taset. Sooviksime pilte erinevatest tegevustest ja sündmustest linnas, mida just linnakodanik märkab. Ja sellepärast aastaring, et ka loodus teeb ju erinevaid ringkäike ja erinevaid ilmeid meie linnale, et mida siis meie kodanik näeb ja väärtustab, see huvitaks meid väga. Esitatud töid hindab komisjon, kes valib välja peapreemia ja 10 eripreemiat väärivad tööd. Esikoht teenib ka 500 eurose kinkekaardi ning rahvalemmikuks valitud fotoautor ja eripreemia saaja saavad 100 eurose kinkekaardi. Kuidas aga head pilti saada? Selleks annab paar nippi filmimees ja fotograaf Arvo Iho. Kui võimalik, siis ärge tarvitage välku. Välk teeb kaks vastikut asja. Esiteks, ta rikub ära ruumilisuse, teeb pildi pannkoogiks. Välk tõmbab alati tähelepanu, mis ei ole üldse hea. Et tehke oma ümbruskonnas, mida te tõeliselt hästi tunnete, leidke midagi, no mina otsin alati ka naljakaid asju, et midagi oleks südant soendavad pildid. Silmad olgu lahti ja ärge tehke selliseid pilte, mida on 1580 korda nähtud juba. Pildid võivad olla tehtud nii mobiili kui digikaameraga ning võivad olla ka mustvalged. Kui näiteks on mingi selline dramaatiline seen, olete kätte saanud, kus näiteks kaks meest kaklevad või mees ja naine riidlevad, siis see sama pilt mõjub palju tugevamana, kui te koristate värvid ära. Võistlustöid saab esitada 15. novembrini läbi konkursi kodulehe ning siis algab juba raske hindamistöö ning parimad saavad ka eksponeeritud.